Nyadi tu meh maya ti chukup berega ba KSBC ti udah meri siti impak ti besai dalam pengawa ti Majlis Pecah Tanah 15 hari bulan tu tadi. Nyadi Tuhan merekatka gereja tu enggau chukup iya besai. Ngena pengarap tu dia meh kitai terus ulih mansang ke mua dan terus mai impak ke besai dalam pengidup kitai secara peribadi pia mega dalam pengawa Tuhan keseluruhan. Nyadi gerija KSBC dikena ngambika ulih ngemesaika nama Tuhan ba area tu. Nyadi ngambika nama Tuhan terus dikemesaika dalam nengah KSBC, pelayanan KBC. Nyadi bangunan tu ukai semina nyadika gerija endur kitai sembiang Hari Minggu tang pia mega deka merekatka pelayanan bukai baka School of Youth Ministry, Malaysia Baptist Theological Seminary. Nyadi ngarapka semua kitai besampi lalu ngemujurka pengawa ti nirika gerija KSBC tu. Dua taun dah. Dua taun kitai deka nirika gerija tu, iya lalu ngenembuka lalu dia meh visi pengawa Tuhan nengah KSBC deka nyadi siti change agent dalam pengawa perubahan anak-anak Tuhan. Puji Tuhan, Tuhan merekatka semua. Amen. 3,000 people were baptized, and after that, they were together. They continued. But as God continued to move hearts and convict lives, the number of worshippers steadily grew. A reflection of power of faith, kuasa iman dan community.